Ladies final. Sus, mga gwapa man kay ni sila kano giparising man ni sila. Uy, may mga gwapa kayo. Sayang kay mga beauty. So Lorraine Gibone, followed by Kakay de la Pedra, Sophia Naparan, Aliana, Bagayna, Nalo. Lorraine ya po nangunguna, Lorraine Gibone. Lorraine, Kakay, Sophia, Aliana, Ayla, Bagayna, Wawa, Lizel. Sos, mga gwapa kayo ni sila. Ano, nag-racing man eh. Wah! Grabe to si Wawa Nalo. Mutira yun. Sos, grabe nilang mga gwapa. Sayang kay mga beauty ba. Ito, kanin sila oo. Back, una, Lorraine, Kakay, Sophia, Aliana, Bago Kaila, Wawanalo, Bagayna, Lizel, Bagayna, Balay, Dengo Kaila. Para sila ito, ang ladies category, ang pinaka mga gwapa kay ulo, natumbas number 15, og si Wawanalo. Sayang nang natumba. Una yapon si Lorraine Gibone. Okay, bibigyan ko na sa atin ni Dian. Kinsa wala. Lorraine Gibone. Dayon Kakay de la Pedra. So, murag yung dili mga babae, no? Awa mga liyo ko. KTM versus KTM. Babae sa babae. Whoop section. Whoop. Lorraine Gibone. Kakay de la Pedra. Aliana, naapsan na si Sophia ni Aliana. Wala yapon. Wala. Whoop section. Aliana versus Sophia Naparan. Followed by Bagayna. Followed by Lizel Bagayna. Paano wala ka nagkuhan goal? Amping. Aliana. Bagayna. Amping goal. Wawanalo. Grabe ka paspas na bay. Uy! Grabe Wawanalo bay. Wawanalo. Ano naman to naguna? Lorraine Gibone, where are you? Hala, dikit kaya laban. Lorraine versus Kakay de la Pedra. Dili na kay ikaw na ko izoma kay ma-blurred. Kamu na bahala diya. Nalakan na absan yun. Na-absan. Inside, outside. Oy, nakuha na saan. Lorraine Gibone. So nakauna na to kadyo si Kakay no, pero nakuha rin po. Naka racing ka na eh. Patay mabuhatan na, racing ka na eh. Bakbakana gini sila duwag yun. Grabe gini sila duwag yun. Direta be sa bob section be. O kung sa'y mga tactics sa nila duwa be. Tao na nabe. Ala. Gamay na lang kayo. Lorraine Gibone, Kakay de la Pedra. Aliana, Sophia, Bagayna, Wawanalo. Wala naglakas si Kakay. Sophia, Bagayna, Wawanalo. Sa akin kilid, grabe ka, paspas ka bala. Sophia, Bagayna. Hala, kami si Wawanalo. Mutira ba yun? Grabe ni nga bata ni. Dara. Dara, tumay
Okay na, sayang kayo. So, white flag goes to... So, Loren Gibone, white flag, last lap. Followed by Kakay de la Pedra. Last lap na sila, no? Sana lang katuyok. Sa katuyok by Loren Gibone. Kakay de la Pedra. Pangalawa. And ikadua is Loren Gibone. Primero na first na Loren Gibone. Wow, pas-pas kay Whoops, oh. Bang, bang, bang. Kakay de la Pedra on the Whoop section. Aliana on the Whoop section. First, second, third. Oh, Aliana, Britannia, ano siya? Whoop section. Sophia Naparan. Bagay na, Wawa nalo. Lumalapit si Wawa nalo. Lumalapit. Sophia. Bagay na. Bagay na. Ang pinggol. Hoy, nabali. Natuyok si Bagay na. Halagi tira ni Wawa, bay. Grabe nga, Baji. Sa approaching to the checkered flag is Loren Gibone, our ladies category champion, Loren Gibone. Gamay na lang si Wawa o si Sophia. Og motira si Wawa. Wapay siguro og motira. Agay. Champion, Loren Gibone. Second is Kakay de la Pedra. Third is Aliana Britannia. Fourth is, uy, wala pa lagi tirahan si Sophia Naparan, bay. Na fourth na si Wawa. Na fourth na ginoon si Wawa, last lap, gitirahan niya si Sophia. Fourth si Wawa, bay. Tawa, grabe mo po ka, bay. Hang! Grabe nga babae. So, first time ako na nakita si Wawa, no? Grabe nga babae, no? Wow kayo. Wow. So that is our ladies category. First is Loren Gibone. So 65cc na.